Ya kiama ba PNU na Jubilee kaunti-ini ya Meru, asiasa baba ni bakinyite ntere cia Igembe na aria betite na mbere na kuthaitha akari kubagika kiri kithurano kijite. Batongeretwe ni Peter Munya na Fred Matiang'i, asiasa baa ni bakinyite taunine cia Lare, Mutwate, Kiengu, Maua na Mairi Tatu, aria Munya ajukitie kanya kau ga kwiringira ndebe kenda acokwa gitine kia ugavana. Giti kiria akaririte ta gavana wa mbere Meru. Atongeria baba kinya bakijukia kanya kau na kumeneria wathani bwa Rais Ruto na kuuga naremi gutungatira Akenya. Ni ntere mwanya mwanya mirigo Igembe muthenya jwa narua. Guku niku batiendete atongeria ba biama biiri bia kisiasa kia PNU na Jubilee. Mutongeria wa PNU Peter Munya agwete ugeni munini wa mutongeria wa kiama kia Jubilee Fred Matiang'i kiri ndiunga ya gisiasa. Kiri ndiunga iria bonekete ikuthumbia thirikari iria iri utongeriene anene, Munya akiuga Matiang'i nakung'ana gutuika rais na kureta ugaruruku thirikarine. Tumepewa shinda miaka 5 na serikali ya uporaji tu, ni uporaji tu. Kwanza sisi pande hii ya Meru, Tigania na Igembe, tumemaliziwa, watu wameuawa wote huku kwa mashamba yetu, ng'ombe zetu zikamalizwa, miraa yetu ikamalizwa, si ndio? Na ndio sisi sote tunasema nini? Na tunataka kubadilisha, na sisi tunaona huyu Doctor Matiang'i ataweza hiyo kazi ya rais wa Kenya. Nawe Matiang'i nori waziri wa gatene akiaria auga we noombe ngugi iu ya urais, na o kairi athumbia endekithia ria gwakwa kwa garu ya rais nio State Lodge Meru, akiuga we ja rais buria agite igwaka kambi ya giukaria kenda kunyenyia mbithukiro miankene ya Meru na Isiolo. Kwa sababu jukumu la kwanza la serikali yeyote, kwanza Mheshimiwa Rais mwenyewe, ni kukuhakikishia wewe mwananchi wa kawaida kwamba una usalama wa kutosha. Na mimi nimeleta application yangu hapa kwenu Maua. Mkiona barua yangu ya kuomba hiyo kazi, ninawaomba, kwa sababu mnajua kazi ile tulifanya mbeleni. Ukiangalia basi ya yellow kama ile, ile ni kazi yangu, na kunyorosha shule vile mliona. Mimi nataka ninyoroshe nchi yote sasa, si shule peke yake. Mtakubali? Munya kwa rutere rwa auga ari tayari gucoka ikwa ngavana wa Meru kairi akiuga, mimi sitafuti kuwa running mate ya mtu yeyote. Si nilichapa kazi wakati nilikuwa gavana? Si mlikuwa mnaona kazi? Hata hapa hii town soko na nini na Kabros ni mimi nilifanya. Na huku kwingine kote. Angi bakauga Munya ngang'ana kaikumitie anga ai lambu. Kwi laing'wete lambu. Kwi laing'wete lambu. Hei spirit ya Meru e lambu, wethirwa tukwenda kwithwa ina lambu, ito ikuakua ingweku. No indi amwe na bubu ndiunga yo nionekete ikwinyirua thina cia kimitambo anene. Unithia ndi mweni. Bwamborerie bora yogwa. Thukuru. Harambee! Harambee! Menya thina ya ana, nwokamenya thina ya ekuru, nwokamenya thina inya ya akuru. Antu ni Aweru Juma kuma Igembe, ni nie Edwin Gatobu.